Día 5, aprendiéndome uno de los mejores y más difíciles solos de la historia. Hoy he llegado a lo que considero la primera parte del solo, y aunque no está ni mucho menos perfecto, puedo decir que he llegado a la mitad. Agradezco mucho los comentarios en los que me decís que tenga cuidado con la tendinitis, porque aparentemente es un problema real al practicar muchas horas, y lo último que quiero es tener que dejar de tocar. Así que quizás sea sensato meter días de descanso. Si quieres ver mi progreso día a día con este solo, sígueme.